Patingin guys. Pakita niyo muna kay Tita. Adel. Oh, patingin. Dali. Ayun pala. Baliktad. Yan. Oh. Di ba Tita? Ayan, welcome to Tatatan. Let's go. Ayun na sila. Tatay. Ano? Bless kayo. Bless. Bless. Nay. Bless kayo, bless. Huwag mo paglahin mo. Bless. Yung Mark, gusto ko yung Mark. Buti naman. Aylar. Kita na naman tayo.